bapak-bapak dan ibu-ibu dari seluruh unsur masyarakat di RT, RW 2 Koto Barapak, Kelurahan Ulu yang telah melaksanakan guru. Kami atas nama kelurahan dan dari DPRD Kota Padang mengucapkan terima kasih kepada bapak dan ibu-ibu. Paniang malin jalin kakaknya. Kini ko awak ka babagi door prize. Door prize ko banyak hadiah-hadiahnyo. Banyak macam ko dimintakan. Paniang malin jalin. Paniang malin ni. Malin duo. Kini ko masyarakat akan door prize. Sian dapek ko hadiah. Hadiah utamanyo bisa mambawa malin kiri pulang. Basamo paduli lingkungan.